Takto. Dobré ráno. Aj tebe prajem dobré ráno. Kamže kam? Na zem. Idem na zem. Ne, to přece nemůže být. No ale tak to je. Dnes bude na zemi 1. májová nedeľa. Nemám pravdu? Ano. No, takže dnes budem na zemi svítať ja. Tak to bychom teda chtělo vidět. Dnes se na 1. májovou neděli rozzářím já. Ja sa rozžiarím. Tak to těžko. Já. Nie ja. Já. Dobré ráno. To čo je? Veď si mal ujnatá. I'm a Barbie girl in a Barbie world. London plastic is fantastic. Bol som najškarečšie dieťa pod slnkom. Money must be funny in a rich man's world. Money must be funny in a rich man's world. Nenašli byste škaredějšího dítěte, než jsem byl já. Mal som hlavu ako tekvicu. Pusu jako sumec. No zraťafák. Vrabčí hrudník. Krivé nohy. Břicho jako bečku. Jedno oko mi pozeralo doprava. A druhé doleva. Uši ako lopaty. Pivo. Až taký škaredý som bol. Kypiel ve mne žluč. Žral ma hnev. Rozožieral ma zlosť. Dusila ma závisť. Prečo som taký škaredý?
Prečo? Na čo? Za čo? Kvôli čemu? Kvôli komu? Měl jsem 2 sousedy. Pana Dolnolohodského a pana Hornolohodského. Pan Hornolohodský uměl hrát na flétnu. Ale pan Dolnolohodský neuměl hrát na nic. Sice si škaredý, ale stále na teba svieti slnko. Stačí mať dobré srdce a raz opekneš. Ale já nechci mít dobré srdce. Chci být pěkný. Si taký škaredý, že keď sa na teba niekto iba pozrie, je mu zle. Musíš. Niekto ťa určite zaklial. To bola tá 7-hlavá potvora z krajiny zázrakov. Musíš ju usmrtiť. Ale vždyť to tak krásne zpívá. To iba láká svoje obete. Tak jsem se rozhodl. Začal jsem cvičit. V pondelok som pil dračie mlieko. V útorok jsem házal kopího. V středu jsem se oháněl mečom. A ve čtvrtek zase valaškou. V piatok pekárskou lopatou. Bum, bum, bum. V sobotu šavlí. A v nedělu nožom. Krvou? A praslicou. Časom som zosilnil. A tak som šiel. Tráva mi skučila pod nohama. Ale já jsem šel. Čo je mi do trávy? Stromy nado mnou plakali. Ale ja som šiel. Čo mi je do stromov? Nebo vzdychalo a zem stonala. Ale ja som šiel. Čo mi je do neba? Čo mi je do zeme? Na svitaní som ju našiel. Spala pod blahovičníkem. Nemal som zľutovanie a učal som jej prvú hlavu. Svět se rozeznil, jako by praskla struna mezi nebem a zemí. Nemal som zľutovanie, čmá. Učal som jej druhú hlavu. V ten okamžik se uvolnili vůně medu, bezinky a mateří doušky. Natiahla sa po mne. Chtěla mě chytit. Ale nedal som sa a ušmykol som jej aj tretiu hlavu. V ten okamžik vystříkly prameny všech potůčků. Štvrtá hlava. Pletence zlatých vlasů se vznesly a ztratily v korunách stromů. Piatá hlava. Zvonečky na všech saních a koňských povozech se rozcinkaly a umlkly. Šiesta hlava sa ma veľmi bála. Uhýbala. Ukrývala, ale neunikla a ušmykol som. Rozezněly se zvony. Zvony míru a pokoje. Zněly tišej a tišej.
Nováčik, ty blázonko. Ona mě nezabije. Ona ma miluje. Už jsem nebyl škaredý. Bol som krásny. Mám pôvabnú tvár. Nádherný úsměv. Pekný nos. Rovný chrbát, Krásne rovné nohy. Úzký pas. Láskavý pohľad. A pekné modré oči. A už uši nemám ako lopaty. Ja blázon som chcel usmrtiť 7 hlavnú vilu. Najdobrotivejšiu vilu na svete. Jeden blázon jej udial 6 hlav. A už jej ostala iba jedna jediná. Tak ju prosím všetci strážme. Mečom, Kopijou. balaškou, pekárskou lopatou, Žavlí. Nožom. krvou Praslicou. a hlavne láskou. Láskou.